Diphu Rongchingbar anatthu ta than Rongker karklidun. Aningkanvang ason thakthaksi pining asengkan lethot sitame Diphu Medical College lapen Hospital adung Rongchingbar Ward number 11 arong ta than Rongker arklidunlo. Ili Karbi atum sitame Rongker pajat pho do. Lasi isi abangke than Rongker henlo. Ningkan isek damphun, vangphun mephun, me-etji aphansi laso arong sitame arklidunlo. Lasi rong asar pen kachiningridun alamthe abangke ningkan 35 pen abat pleng-etlo sita Rongker shet avelang, lasi KAAC pen nangpipontha pusi chiningridun. Ningkan 20 ta, 24 labangso pining Rongker aputhak karkli anilo. Lasi non amat ke nelitum pini akurusar nanglitum aphan kechengsi pachinipo. Alangli Joy Bey, alangli kurusar Joy Bey lo. Lapen puthot nelitum la kurusar alangli Kangbura Teron, alanglilo. Lason thakthaksi nelitum along dolang Remsing Ri, alang ta kurusar lo. Pen Monsing Killing alang ta kurusar lo. Lapen nelitum along asar dolang alangli Babu Bey. Lake RE yo. Lake kor abang lapen pu alangli abangke lake Borwa lo. Lasi non labangso along pini non ketheklong ateng li putangte lapen ladak kedo kadokave mekar dohan lo. Lasi pini non ateng li putangte nelitum labangso a pining karkli-pon abang lapulo RE mande Hemphu Ngong Sida lapen Diphu than lapen lason thakthaksi Inglongkiri di, Inglongkiri ariso bodi. Oh, ariso. Lapen lason thakthaksi ladak dolang. Charchung Chakchar. Charchung Chakchar anam Diphu. Lapen lason thakthaksi non hala pilo pupo. RE Diphu. Lake puel. La kalilo RE ke lake Hemphu lo. Hemphu puel lo lake. Non hala Pimong Longri, Longri Chekema. Lukhi Chekema. Lukhi Chekema. Longlehi I. Longlehi I. Lasi non kedamtang Longlehi I abangke non si arti la. Ta non la kadokave karkli-tang abangke nanglitum Ruma ke. Par-i par-i si dulong. Lapen non ko mesen par-i lap. Par-i lap lapen la hanvi ta ari prat mesen. Lasi nelitum, nanglitum hoi, nanglitum aphan nanghang apot, nanglitum aphan kechengsi, nanglitum aphan churolo. Lasi non kevangji aningkan abangke, nelitum ladak Rongchingbar arat atum ta kadokave mephun me-et pen doji pusi, nelitum ta ning theparlo. Arnam atum ta pini a CRP ateng lo pulote mesen pusi ning theparlo. Lasi ne kevangji arni anta ladak nelitum Rongchingbar pen chenglok, lapen ladak la kadokave Karbi Anglong arat atum ta ingsamjin pen kedo longji aphansi Arnam aphan ta ansose ahirjume. Oke, isi alam arjulang.